Léigh sáile, leanach, dohad a cahar. Right there, dohad a cahar. Club na Gaeilge. Cóhaid, hala na scoile. Céin lá, gach ina. Céin town, sé a clog. Táile, €50. Okay. Beg, fáilte rih gach duine ó ranga cahir agus ranga 50. Beg a lán cluichí le himirt, agus beg té agus briscí fáil. Beg turas siúl gach mí. Ballóig in níon de stac na hiiritis an luan. Folklór, cóhaid, hala na scoile, táile, ballóig, iiritis, na ceistena. Cá meg an Club Gaeilge siúil, cé rumpú a meg fáilte, céird a bheith fáil ann, an meg turas siúil gach mí, cé a bhallóig na hiiritis.